Amlet, Suvi, Hidiso, Hidipi, bi chelong arat atum thropak pen tovarpi kasemar. West Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Kheroni pen kahelo 25 kilometers an do arong lake Amlet, Suvi, Hidipi, Hidiso kadokave don 311 arat atum thropak pen pini tovarpi kedam kevang kesung ajok kachesemar pon. Labangso tovar kaheno keso ke-un-e kacheponji aphan anta pe ja-e pen Langthat an ponsi hadak pensi Kheroni an chepon nangji. Lapen Langthat pen Amlet adak kilometers 15 an do. Lasi Karbi Anglong arlo sorkar pen asai kelongle nai adim pulo tangte Kopili constituency angkang arlo ladak henlo. Lasi political party atum an pusitame election apor ahut vote chorek damchot pulo tangte chokchedetji, lasi rat aphan pusitame kelang pon abangke akenangsot binong. Lapen tovarpi kasemar pon arat atum kaningje pon alamthe puthot arju pon sinang. Sorkar. Pini nelitum kacheselam labangke nelitum aphan ke kerap lok, ke la, nelitum council pen ke kai sita ave. Nelitum mena mena si pu tangka cherung cherek don 500 cherung si nelitum laso tangka abang hasa laso tovar abang kacheselam nelitum abang ke. Akaprek la council ahin pen nelitum aphrang phrang pen ta kachohang pu abang dolo. Nelitum laso atovar kacheselam ku pen ot krai non ason thurpak ke pining pen ningkan 10, 15 dolo. Lason loklo. Abatai tin kacheselam ahut ta kethe keding atum aphan ta dei. Chohang-olo asap bak kerap dei ma. Upo dei ili chohang nonpo kethak ho ke buji. Seta atangka abang pini ada theklong lang laso atovar selam apharman abang ke. Lapu lagi. Lasi nelitum pini cherung cherek don 500 don 300 suse nelitum lapu. Nelitum chelang si. Pini abang ke JCB ta chevanlo. Lapen ke ajahak laku nopak ot krailo sarpimar sarmar thurpak si nelitum klemlo. Lapu lagi lasi neli kachiningri kangtung abang ke pini dethot ta la kethe keding atum aphan ta chiningri nangkokji. Election apor ahut pulote mate sorsa nangkokji de ho, election apor ahut lo bo de kechak abang ke mepikpik. Oh, nanglitum vote le dak nangjok non. Nanglitum vote nangpehai detlote nanglitum aphan ke la tovar ingkrong aphan abang ke nangrap vek pu chak kangpo. Election pehai detlote anpar ke arleng ta theklonglelo. Kachingki ta chingki longlelo, chongki ta ahem dam seta, humri dam seta, chongki seta ethak mo rem po ethak thelo. Nelo pusi ta non la BJP asorkar atum aphan ta karuling tang ta riding piklo, khai tang ta phong hisap un-edetlo. Sitame laso atovar aphan abang ke nelitum ablok. Laso area aphan ke area kethom do dak. Nelitum Amlet lo. Anpar Amtuk lo, Lumseyar asor ta dak nangdolo, laso atovar si teroi lo. Amatsi nelitum thurpak si tiar lo lake, laso area thom atovar akrong lo. Lapen nelitum cheselam nangkok-i lason henlo. Laso atovar arleng dingpik lang ahut an arlulo pulote. Halaso atovar along abang ke Tata Mobile ai ka-accident si aphong dopiklo. Muthe tap hala patient do abang thithe chotchot. Amatsi pu-an chethang mane dak jonalo pu thihi thiha kedolo dak ke. Hala nanglitum. Nelitum pen Kheroni an ke pudam nanglo pute kilometer 25 sose chet hai. Dak pen Langthat an abang ke kilometer dokok kibon. Sose ma. Kilometer 15 dokok ji. Non nanglitum kesemar ave ke kopi ar. Nelitum kacheselam abang ke nelitum la Amlet area ta rong the-o pote ho. Kadokave totally don 71 do. Kechengsi nelitum Bichelong lo, Suvi lo, Amlet, Ronghang arong lo, Amlet apam lo, Bilinglang lo, la Jangphong Thepi lo, Hidipi lo. Labang ke nelitum Amlet area lo. Lapen Amtuk ta do, Kramsa arong ta, latum ta ongdung lake Amreng homosti lo lake. Kan Lumseyar ta ongdung dei. Lumseyar ta dak ta don 50 ne 60 ne do. Na alanglitum abang ke hala Rina Baideo aphansi vote pahai vek lo. La. Nanglitum abang ke? Pawan Kumar aphansi pilo, nelitum homosti abang ke. Pilo. Pilo. Nelitum vote ta population pu abang lakha damlo pute la Amlet along abang det ke 200 abat dei. 500 an dei ma. Hala kadokave nanglitum, no. Pini keklem an pu abang neli ta Lumseyar population abang chinine-detlo. Amtuk population abang neli ta chinine-detlo, bethel Amlet totally ke 300 abat doji. Totally la-an dopo. Nang suri isi something dopo. Amat? Nelitum ene a-center abang center kethom lo. Amsuk center isi lo, Lumsera center isi lo, Amle center isi lo. PS, eh? PS Langkithing lo. Dak PS kethom lo. Langkithing, Mugendur, Sarocha. La kadokave atum ta bangso tovar si nangdun-ik pen la. Akaprek la Lumsera pen Amsuk pen aphan pudamlo pote Amreng hala pu Jirikindeng pen kacheleng atovar ke avedet. Laso atovar si vangbomlo, dambomlo, ithi porva dun ta lalo. Keso ke-un-e kechepon chevan ta lalo. Dukpikpik nelitum. Ning duk alam. Kechevan nangji ke PHE pen kacharchong si van nanglo lake. Lapen tovar ingbe nya patient abang kiputot o alam ilo kithi tinghor bonang set set dolo. 108 phone cholo po, vang ne nangtum tovar ke, ha Langthat an vanglo pupo. Patient abang lason hong hedetpo. Lason na dolo. Lasi ning duk alam lasi. Nelitum pu-an arat thortak pen cheneng riang chunglo. La aling kro. Anon BJP sorkar haibom ahut nang-etpi. A black to pink le un-e sita, pine rabis athan muchot nangvarpi prui prui puson te. Hidipi, Amlet, Hidiso, Suri, center kethom phli pensi nelitum cherap rin pensi klem. Amat pine lo han chojor punon lahelo tovarpi apotsi. Tovar kahingno pen ajoksi nelitum rong aso atum he. Chibu charbak pusita nelitum bor-isi edon along haruru lapuson si. Haru pho pho chirung. Edon along haru pho pho si nelitum chirung ponlo. Lasi chebor-i ponlo. Mane nelitum ke lo han chojor pen danglok, kadokave kam keklem seta lasi tovarpi pinak amatsi. Pine methang le chebor-i-e pulo tangte. Neli ahin ahin ta dun thekthe pen halat longlelo. Wai si nelitum chebor-i ponlo. Nakethe seta nelitum aphan vote seta nelitum pidunlo. Vote pidunlo, vote seta nelitum kabor-i. Osomar bikrai seta nelitum chetekang bup si vote pidunlo he. Seta nelitum lapuson akejok longle, tovar longle, kenangji ason do-o, seta nelitum longle. Lasi nelitum chingvai ponlo, center hini kethom pen. Lumsajar lo, Hidipi lo, Hidiso lo, Amtuk, Suri, Amlet, kadokave pen nelitum chingvaisi, kadokave sarpi sarpo pen nelitum cherap rin pen klem pon. Raja keding kan. Pro pho bak lo nelitum keklem pon bangso tovar. Amatsi nelitum ta matha ponbomlo, mane nelitum ta keduk kedam siksak o mati. Akethe pen kerap re pen apotsi chingvai ponlo, nelitum chebor-i nangkoklo. Vote seta nelitum ine si pidun naklo. Pen pine osomar bikrai pusita nelitum hala vote pi ahut ke nelitum chetekang bup, hem chetekang bup si nelitum bor-idunlo. Mane mo nangrapji mane pajal he. Seta nelitum lason kerap amo chetheklongle. Apotsi rong asor si nelitum chebor-i nangkok. School osomar te kedun kosonlo na? Hem mane rong arlo si school avedetlo. Akethe pen kerap re pen apot he. Rong arlo ta school avelo pen ason ason kenangji an ason ta avedetlo. Sorkar pen pine hemso, pine lang, lahai langtuk. Ave, lahai an ta avelo. Lapen non. Longdunde lahai ta. PM Kisan pine ta longle. Longle. Kisan longle la. Tovar pen danglok ason ason an ta longlelo. Te sorkar pen nangkerap ahormu ma jat ta longle. Jat ta ave. Te non nanglitum kopisi pu ingtung Tuliram Ronghang aphan? Sorkar pen kerap pu ima bupe ma non hemso abang krai yer yer he. La na la. Kipu angtung abang atovar abang ne pi me pi asonte. Wa ya si kethe atum aphan ta ning kethe kachehok do. Seta bang pangnu ne pen nangrap ridetlo he. Amatsi rong asor si chebor-i nangkoklo. Ma nelitum ke kachini kethek lehi lehi ahin ahin kedunji ta kethek atum ta ave. Inglong asor tangdet amatsi he. Amat nge lahelo tovar. Lo han chojor pen danglok kadokave seta. Chithi borwa dam nangkokji. Kecheng biri barikha chala ahut ke nelitum chohala longle. Ma kenang samnai abang ke la tovar lo. Oh, tovar. Tovar le pini cluster. Phelangki pen Khonsem Timung report, North East Karbi Live.